tumi lorolang solong BGP tum la mass joining bi pusipu la si mass joining ke la tum birer bangke la ke Karbi Anglong Autonomous Council tangka bang la ke lost peak Karbi Anglong Autonomous Council tangka mane rat tangka pina dasi la so mass joining ki bi pen amat tangka bang dom damare lo BGP tumla dormaha ta pitek the lapen contract bill ta pitek the amat rat tum sungwara puja lasi laso mass joining ki bi pen si Karbi Anglong ki duk ilo dan bozar tangka we pin ke bozar edam ta tangka we pu hang joji barong le dam ta tangka we ti saratum hol la sonsi nang ki thanun weramat ilita ning donojin diti la puja la penke isike la puthimia kimang la ke halap plain district long ke Bosundhara pulo la si puthimia kimang bangke latum bangke longle ke cherai phancha BGP tu tasinon pota ke ron buta adak nomor ta ave a pota nomor ta ave lason rat phane pamang hu ge phansi laso a pota ke ron tasi laha pota pen ke ron pensi latum meeting ge hang BGP dat a meeting boge nohok ta meeting do mate thekte BGP meeting nohok ta ave okol meeting bu bangke pengela self help group upo la sonong si meeting do yi la pu okol BGP meeting bu ke nili Karbi Anglong dang lang elo thekong le la son si arlo so tumhan women tumhan da kinam भूत बेंग चे बनाई ना पुजो सीता भूत बेंग चे बनाई ता बिहार लो अंतिंग ते दंगे आरसो तुम फंदा पैसा चे हांग थु लोक पुसी आरजी लोंग बिहार लोंग ता BGP तु लसी BGP तुम के क्लेम के दाम के ठेक थे आमात नॉन रात तुम किसुंग मने चे थानो ने पप्लेंग ने पर्सन पिनाक लो जो नॉन ला BGP तुम के afan ke ni tum pake parem nang pulo bhut pinang nang nilo pakta bhut pinang nilo pusini tum rat panchu ningri lo athe pima la tum pijjar ni tum kache song abotai dopik lo hanga strike ta dopik lo ni tu abotai along che song pi lo ta non puar ni anta la tum pijjar eviction theke det social media kilang arat panstame niltum dhonsuri sisi hoi panstame adap ke me kardom pipajer kardom ni tum pini nangle tum herang ke tumhan ke chapapon ko galam thegela phela je kiram tang patumi luring lang solong dhonsuri constituency luring lang solong mass joining program ke deng lasopathak sinil tum dhonsuri sisi ahin panil tum thethini kiningji dunji batai dhonsuri arat phani pakla deni phansi nangle tum angno nangle tum phan chophalo asipal tumi matum ne mas joining BGP tum se tumi mas joining program bilo loring lang solong athela tum kedam tang hambi hotelong kachepathik dopu kerem aps tuma phan suri ke patangka pibensi mas joining alang tum hangnang pu se alang tum alidar tum han absensi kethan tomatum BGP alidar tum hai la kerem aps tum han mangke so a party song la special se party tum ke hai dimalong bangke BGP tum kerem aps long hai alang le tum ke la tum phan ang se chepang tangi phan suri kep pi pu la so pena jok se alang le tum la suri kep paisa ke chu dengni phansi alang tum munit abedes tame la loring tipia ps long stame alang le tum mas joining ki bidam pasini le tum chini dun etum loring lang so hodang ni tum marat tum stame nang jithan le tum phan hai ase hodang ni tum ki dun ke ini tum dun bang wes ta inut bahani tum dun stame la ke urunodaya men la pente job card lai hui pen se alang le tum phan ta ke pangrum pasipu
sini tum hanta menang cetan ala lah sini tum ke ini aklong bale dun tum sta me nung aklong bale dun tagali vote ke la ke nile tum long sido wedji asalang le tum la surik ke ba paisa join ni pen ke alang le tum ni tum pias phana phalang no duni pu ke alang le tum e alang tum kai sita un ile lage ni tum pias la ke hai tang an long ke le tum do thip sido la si la ke dhonsuri rasta me lada ka pias ka we pin lo punang le tum matha nang ne la pen mang hudu nang ne la si la patumi mas joining program ke deng watha ke ni tum na dhonsuri rat phansta me pakla la kenang le tum thang na ta ka mang hu ye thai be alang le tum ke la ke job card men pen sigi dam cha la pen orunodaya men pen selang le tum meeting organize la si ile tum thang ta pela job card ke ile tum hanang ke paduk ichot job card long nang le tum kon la long po job card long ke 60-70 rupees per day tum arni sianam la ke haru following stamela job card men bele tum kar biara phanang paduk ila ke लालो सुनी बा 10 बजी 9 बजी बो फोटो जो थाई दन से लासी ले तुम हन 70 रुपीस बा 60 रुपीस तमे नंग पीस तमे ले तुम हाजिरा दुन बोलते फारो फोकलइंग लसनंग ले तुम नॉन केवांग जिलांग आरनी के लहाया मेन पेनंग ले तुम हन जॉब कार मेन बन ओरोनोदो मेन पेनंग ले तुम हन मीटिंग नंग फा मास जनी के बिजी पोलोंग गनंग ले तुम धनसुरी रास्ता में मांग हुदुन रिनोय पसिनिली धनसुरी एपीएचएलसी स्पोक पर्सन हिन तमे नंग तुम हन चुनिंग रिडनो लपेंसिन नि तुम लोंग दोला Presiden alang stamai thini peninggian sini dah. Kardom dia. Da bangke alang li sar alang li ake thek aphan si ilitum di chong hoi long pang ni dun si ilitum chotoi dun vek nang po la simang hu pin ban kal byang long arat tum an seta me BJP tama mas joining along tin ponoi seta me alang li tum ke mupen alang li sar tum ningje lo la ke euronodo job karamen pensi munit ke pang rum pu a hok lo lake la pente inunu da phan ke mas pe ba join pon lok si batai si pu chada kam kali de lake inunu da phan ke mas ke pa join pon si batai pli batai pon an pa join pon de lake ni li rata tu malong pensi ni li ka tu long vek alam lo lake asi lake mang hu nang ne ko an si PHLC tum choi si join don red lo pu ke asi alang tu mian si lake join red lake BJP tu masih ke join tanga tum ta join ret la son pensi pa ong ret munira phai pa ong ret la si la an lu pote rata tum mane manghunu nang ne abe pin le PHLC ke puke si dolang aprang teng do vet lang do thib lang la pukali anzu si ako nona bangke ki ong thu PHLC long bangke asi lule lo manghu he lo ni tum karbi atum tanon ke komasi hokpe dari chu ma puke ni tum ta hokpe chingwai lo la pen ka do ka vita itum lapu ini ngaklong pen mathara la itum sar jai kathar phanle non election banke wood jok pen pa hai na ilitum ake thek ke ria sar phan la ke thek kang sam ke re kang sam aron alam ke thek pa me la so sar phanle itum ini ngaklong pen matha pa me ra la phanle itum non ke wang je election banke jok nam na kado we nilihin pen aseta me kado we phan chuning ri lo kardom nili dhonsri pen cc along pen secretary ni remain sa ping tipi kartom pajel do non people si pini ladak ni tum social media long wang nang kok ma polotang te non ni li thaning tu labang ke atu ni het mas joining PHLC pen bang suri so se pualam aputha lasi labang ke ni li thaning tung abang ge la loje aprang te ngaps koson ma PHLC ake hai di malong anabang ke la ke hai labji lapen along ka preka PS posita me ke hai yang ring du asi non ke bang ji election hoda bang ke litum awelo po bang ke karbiang longarat lapen dhon siri atum ansta me mang hudunang ne do weji la PHLC to ma bang ke athe elitum abatai ki sung ko an lo ne chichini lo non bang ke mang hu bang awelo rat numta asi non nili thaning tung abang ke elitum non ke bang ji MLA election banke elitum PHSC phanle elitum wood pira pahai lona elitum asal jai kathar phan pahai lona elitum asal jai kathar alangli chibong chingchek chetheng aning hang he lahat alangli ke japon lake misen lasi misen abang phu phanle elitum richong hoi pangni don long lona la ansi elitum phan karbyang long aphan misen nang klem nang tam pi thekji alangli si athe kubima polotang te ilitum han 6 sido dalam na pachi chini ang
angkang pie phan sik se dalam nang thana pachicini article 244 e alam penceng lok ang ton pijar vijar alam karbyang long arat atum phan nang pachini ke elitum jai kathar sar hen lo